Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom, selamat hari Minggu di hita, nang pukota para minggu dari Manogoton, mertangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marende mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada dohot ayat 4. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Tung behama pamolusu di saluhut dengan niuhum ni Jehovah tuau, surdu konok kudo panginuman parhatuaon tugijang jala pajojo kudo guarni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegayak ka ulau nisi bolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alaya samonang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanaon. Pai masahat hami tuhanguluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu seksagesima. Ima sian patik pasiahon dohot lapatanna.
Unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan nii ondo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak kita olo manggap-gapi dongan jolma manang manjehehon manang pahatah-hatahon. Pauruhon sangap nasida. Ikon niapinan dodongan jolma anggoso takas dope binoto salana. Holan uhum nadengganido pabuah-buahon. Ima sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata nagodangi tujuluni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midah hamatian di pardosa. Mulak manian parjahati itu madikod dalanna. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i umbahen dipangido hami. Saya sudah tima toru-torum. Asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami. Asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonondo hatani Jahoba, unak kau mabiar ayau do siruluhoko, nungapola hujo guarmu, au napunaho, hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Raja
hatani debata turpuk epistel di minggu Seksagesimaon ima sian sada Musa 45 ayat 3 sahat rodi 16 margati soring mahita majahasa. Dungi nina si Joseph mandok akahahanai. Au do si Joseph mangolu dope amatai jadi dang halusan akahahanai bana ay tarhatotong dorohana sida mida bohinai. Uwa pajonok hamu matula bukon gabe di pajonok nasidama jadi nina ibanama ahu do si Joseph anggimuna nagindanismuna itu tanah Mesir. Ope unang mabiar hamu jala unang serbeng matamuna ala ginadismuna yau tuson. Ay mangarade hangoluam muna umbain disuruh debatau parjolomuna. Ay pa 2 tahun non dope masa haleon di tanoon, alay 5 tahun nari dope naso masa saburon manang botilon. Alay disuruh debata doau parjolomuna, pajopon di hamu eba-eba di tanon, dohot panguluho kamu, mambain haluaun bolon. Onpe dada hamu masuru ahu tuson debatado di babangkito ahu gabe aman ni Raja Firaun dohot gabe hidup ni sandok bagasna jala pamarajai di sandok tano Mesir. Asa pahato pamu mane nakok tudamangi pabuah hamu matu ibana songonondo tonani anakmu si Joseph di pabakit debatado au gabe raja di sandok tano Mesir tuat maho madapot tonau unang tongang togangon. Maringan di tano Gosen maho asa jonok di lampuku. Hodo anakmu dohot akapahopum, rodi biru-birum dohot lombum dohot nasa nadiho. Audo marmuduhon hodisi, ai 5 tahun nari dope haleonon, asa unang raparan ho dohot isi ni bagasmu, ros disude nadiho. Atong matamu na dohot mata ni akang gigi, si Benjamini mardi dan nadrada. Pabua apala pamangakku manunahun hatai tuhamu. Pabua mahamuma tuda mangisude hasangapokku di tano Mesir, rodi sude nani damunai. Pahatop hamu mane tuat tuson rap dohot amata. Dungi di haul marukung ni si Benjamin, angginai huhu tangis. Si Benjamin ipe, taitu matangis do makal rukungna. Dungi di umma si Joseph masude akahahanai huhut tumatangis be, dung pesalpui asa makatai akahahanai dohot ibana. Dungi tarbortik mabarita itu bagas ni Raja Firaun, akanina do, nungaro akahahani si Joseph, jadi dengan marohani Raja Firaun dohot akanakosonai. Songoni masahatna, martua ma akana tumangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin.
Taha tidak koma hapor seaot tai songon na hina tidak kon didongat ta sa hapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tu mau palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tu mau na bernit di panguhuman ni silatus. Nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banu turitano dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargona sohatu dosani. Di sima ibamana pamamulak sogo tu tanon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di hasan dosa, dohot di hatai namandok. Mulak mangolu dosogot dagini halak nong mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Shalom. Titing di Huriata HKBP Romangun Minggu tanggal 20 Februari 2022. Sada parmingguan di Huriata HKBP Romangun parmingguan sadarion Minggu 20 Februari 2022 di Patupa pukul 6 WIB pukul 8 remaja, pukul 10 WIB, pukul 10 tolu WIB, pukul 10 onom tolu puluh WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatentuan. Sada, daya tampung ni gereja holan 450 halak digandu par mingguan. 2. Ruas nanaing mar minggu nunga manjelo vaksin pa 2 hon. Tolu, andorang so masuk tu gereja jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude par mingguani di Patupa Marhite tetap muka dohot live streaming. Partangyangan week. Rabu 23 Februari 2022 pukul 10 sia web Patu pahon ni Huriata do partangyan wek marhite Zoom ima sian YouTube HKBP Romangun. Pinangido tuhita asamandohoti partangyan ni di Bagasat tabe. Pandidian Nabadia Minggu 6 Maret 2022 tahun pukul 10 WIB Patu pahon di Huriata do Pandidian Nabadia tu naposo natoras nanaing mamboan ia nakota naing tardidi asaro mamar guru di hari Jumat 4 Maret 2022 pukul 10.30 di gereja Huhud mamboan surat pengantar sian sintuawik dohot kartu keluarga gereja. 4. Partangyangan Parjolo SPH dohot punguan ina. Kamis 24 Februari 2022 pukul 10.06 WIB Patu Paundo Partangyangan Parjolo Punguan Ina dohot SPH Marhite Zoom. Marhite on SPH dohot Punguan Ina mangundang sude ina ruas ni Huriata asa pasi dohot di partangan ni link Zoom ID tolu sada 00 sada 00 sada paskot HKBP. Fellowship Remaja Minggu 27 Februari 2022 pukul 12 WIB Patu Pahondo acara Fellowship Pra Remaja Marhite Zoom dohot tema Living in Love. Dipangido tusude pra remaja ni Huriata mandohoti acarai. Partangyangan dohot borngin, manogot dohot borngin. Seksi sending HKBP Romangun Ganup Ari Sabtu pukul 5.30 Patu Pahon Partangyangan manogot songoni nangga dohot Ganup
hari Senin pukul 20 WIB. Patu pahun pertanyaan borngin manangi kakon dongata nahona COVID-19 marhite Zoom pinangido tu sude ruas ni huriata dohot parhalado mandohoti partangani. Pelantikan Kadep Marturia. Minggu Sadarion 20 Februari 2022, maringanan di HKBP PA Raja Tarutung, naing patu paun ma pelantikan Kepala Departemen Marturia HKBP, Pendeta Daniel Taruli Asi Harahap MTH. Tuhatama namar gogohyon naposona di aka pakobasiona bayan sangap di Guarna. Dompet dana pensiun gerakan Rp1.000 sadari. Hombar tu surat eporus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari. Nalau menganggar kewajiban ta tu dana pensiun. HKBP alani mardongan serep niro hadusude ruas ni huriata HKBP Romangun asa parsidohot mendukung gerakan Rp1.000 ganup ari jala tapasahat ma 265.000 per tahun per keluarga. Mauliate di pasahat tusude ruas ni huriata naung dohot mendukung gerakan Rp1.000 sadarion. Ruas natamba. Keluarga Stephen Ronsang, Mariani Borusinaga, bersama dengan seorang anak datang dari GPIB Martin Luther Kayu Putih, alamat Jalan Pemuda 2, nomor 26, RT 6, RW 2, Rawamangun, Jakarta Timur, WIK Rawamangun, Tegalan. 2. Keluarga Victor Hairul Nadia, Teti Irawati Boru Manik, datang dari HKBP Maranatha Cilegon, Resort Serang, alamat Jalan Cipinang Baru, Bunder, Flat Polri, Blok A, nomor 7, Cipinang, Jakarta Timur, WIK Cipinang. Titing Naing Marbagas, Titi Parjolo, Sada, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason, Ma Estra Stephen Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun, WIK Rawasari, Cempaka Putih. Anak ni Amatam Mangapul Sinaga Nahinan, tubuh ni Inata Senterida Boru Togatorop, Dohot Orwana Siti Mutia Desianti Boru Togatorop. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, WIK Rawasari, Cempaka Putih. Boru ni Amata Mulyadi Nahinan, tubuh ni Inata Robiah. Pamasumasuan hari Jumat 4 Maret 2022 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Ma Hefrandi Hutapea, ruas ni HKBP Immanuel Kelapa Gading. Anak ni Amata Risanto Hutapea, tubuh ni Inata Herta Damai Boru Simangunsong. Dohot Orwana Dr. Duma Erika Maya Franselin Boru Sinaga. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, WIK Cipinang. Boru ni Amata Halomuan Sinaga Nahinan, tubuh ni Inata Rismuli Boru Ambarita. Pamasumasuan hari Sabtu 5 Maret 2022 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Anggiat ma di pasu-pasu tuharta Parsaripeon nasida gabe parsaripeon na denggan di tonga-tongata. Tarlu mobi di joloni tuhata. Namonding. Di hari Jumat 10 Februari 2022 nunga jumolo monding sahala ama ruas ni huriata Sintua Herias Huta Barat umur 75 tahun. Tinading ni Inata Tianggur Boru Pohonainan. Alamat Jalan Duyung 5, nomor 6, Rawamangun, WIK Rawamangun Tolu. Kemudian Sabtu 10 Februari 2022 di TPU Pondok Rangon. Tuhata nama ngalion gogo dohot apul-apul tu keluarga namar sita onon. Tambahan namar Said. Sinaga WIK Pisangan Gading Raya dirawat di Rumah Sakit Hermina Bekasi.
Nyonya Sia Haloho Boru Sida Butar, Wik Kampung Ambon, dirawat di Rumah Sakit Pertamina Jaya. Pilihan dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing. Naum pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita nasa dohot ulaon aka sipatopana bain sangat ni guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Pasonang maruhata martangi yang mahita. Dame ni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami inanami nama dohoti parmingguan di bagasan manuguton. Di tonga-tonga ni bagas joroon ng marhite live streaming di bagas tabi. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na horas ma. Hata ni di bata na mamakulingi hita di bagasan Minggu ta sadarion. Imana tersurat di Evangelium Lukas bidu onom. Evangelium Lukas bidu onom. Mamuka maisian ayat 27, rodi ayat 37. Lukas biduonom ayat 27, rodi ayat 37. Songonom ma hatani debata natar surat disi tapai YouTube ma dibagasar rohatta. Alai hudok ma tuhamuna na manangi. Haholongi hamuma musumuna, nadinggan ma baik kamu tunamak kosomi hamu. Pasu-pasu hamuma aka namamurai hamu. Tangyakok kamu ma aka namangasupi hamu. Anggo di pastap hurumi tarehon nang nasabaribai. Jala anggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-baju. Nasa namangido tuho lehon. Jala unang tunggu halak naung mabuat ugasami. Iai na pinangido muna naim bahenon ni halak tuhamu. Ima bahen hamu tunasida. Ay molo dihaholongi hamu, namar holong ni roha di hamu, baru lihat dia mai di hamu. Ay nang akapar jahat dihaholongi do namak kaholongi, namar holong ni roha di nasida. Jala anggo dibahek kamu nadinggan, tuaka si bahen nadinggat tuhamu, baru lihat dia mai dihamu. Nang akapar jahati songonido kabahenna. Jala molo makirip pamu mabuat sa muse laho pasali dongan baru lihat dia mai dihamu. Ai di pasali parjahat dodongan na parjahat asa di jalo muse hepengna.
on matahe. Haholongi hamuma musumuna. Bahai kamuma nadinggan jala pasali hamuma. Dinaso hirim rohamuna dibalosna. Belgama upamuna. Gabe akka anak ni nasutibulima hamu. Ay basado ibana. Dinatuis marroha jala dinajahat. Gabe para siroha mahamu. Songon amamuna para sirohai. Unang mahamu manghumuhumi. Gabe dang uhuman nahamu. Unang hamu manorui. Gabe dang toruan nahamu. Palua hamu. Gabe paluaun nahamu. Ima saat na. Di hamu amanami nanami nang dihita saluhud na adong padohan na jut-jut tabigi dia ka karakter ni jolma. Ado padohan na songono namanginang. Unang jonok-jonok ko tu nyon ay siya jeri-jeri siya botohon dui. Ninna. Ado siya jeri-jeri siya botohon. Jeri-jeri. Baru botohon ay belgero botohon sian jeri-jeri. Ado siap jeri-jeri siap botohon. Wainong. Alat nasongo dia doi. Siap jeri-jeri siap botohon. Molo tapatulus, molo najulu seado rakso kopit. So adong dope ojol marangkot. Lagi molo angkot nangilengi namerai KWK. Saya didokon kenekido opak onom. Molo opak onom, opak madibangkuan, onom may bangkuan. Alay molo adong nabulun. Mularong nabulun aturan opatian manang onopian yalang sadestonga. Nengi adaong ikononom dorison ikonobat dorison anggusoi rugi hami inna pahudul makna tetapi ihudul homma oti dope alai seiring perjalanan yang koti waduh siat do, apa nak kidak siat. Kehidupan manusia seringkali kita lihat ada istilah yang mengatakan kesempatan dalam kesempitan. Perilaku yang demikian, perilaku yang tidak baik. Memang dalam hidup kita, di jodoh hita, di bagasan nguluta, mamake partikian, alai partikian dia do naim pakai otak. Dan nagabe partikian ita pakai gabe memuaskan diri. Mana pasona korohata tanpa memikirkan orang lain. Iko boido di bagasan nguluta, mamake partikian ni gabe halak na. Mamasu-masu, mangurupi, manogu-nogu, dohot patuduhon nadumenggan. Mohado hita mengadopi jolma si songoni. Muruk do hita, ragam do reaksi ni jolma. Tidak diparadopon, tu halak namar pangalaho siap jari-jari siap botohon. Adong do Victor muruk. Adong do di pasiding, ihagigihon, ada ngulu biau mardokan. Sotung doho tahu, songoni. Alai adong do di paingot, iajari. Itogu-togu, asa marua. Asa marngulu na dumenggan ibana. Sianima di pabua marhite hata ni debata di bagasan tikion
padohan ni Tuhan Yesus di karakteristik ni ngolu ni jolma na adong di humaliang na mangihuton ibana na say jot do holan kepentingan dirina tanpa memperhatikan na asing ibana. Di pasingot Tuhan Yesus ma dohot di paingot Tuhan Yesus ma. Sada nilai ngolu nai baru, the new value of life. Hidok ma alai hudok ma Tuhamuna nama nangi. Alai hudok ma Tuhamuna nama nangi. Aduh, nama nangi. Ala jot halak di bagasan nguluna, ipake dosi pareon na alai dang dipake konek doho ate-ate nang pikiran na. Mamulus sabing. Imamolo na tutua mamicang paingoton manogunogu yanakon na. Molo sadario di patolhas na tua-tua tokin nai so dingot na didok ni na tua-tuai. Podana ahado didokon na tua-tua. Kamu si masuk kiri keluar kanan terus. Alai hudok ma Tuhamuna nama nangi. Asa sahat manian paduhan ni Tuhan Yesus barita naulii dada holat tabu si geot ni pinggol dada holat tabu mabek kita ekel dada holat tabu mabahen tabu do jamita naibah tabu do hatan di batas sadarion alai dang di pahusor-husor di bagasar roha dang diulahon nilai kehidupan baru dalam orang-orang percaya mengikut Yesus. Naparjolo di doko. Hahulungi hamuma musuhmuna. Kasihilah musuhmu. Amanginang makahulungi na tinadda somaldo hita. Makahulungi napatadaho diri tongdo ope jamot jolo nida itu kan tapi torbui porsea hita maka holongi na baru ta tatadda maka holongi naso tatadda lamborat muse maka holongi musuta na paupaton nama baik sugu ni rohata nama murai hita bohado hita amanginang da sayolo do jot masa di bagasan nguluta hola mamering pardopahan nape mamering bohi nape ngamohop ati-atita sampai ada padohan daripada ketemu dia nanti aku dilempar dengan sandal lebih bagus saya pergi dahulu inna alaha adong ma karakter ni halak songoni mulu ngajupang do musuna ahapena jonok di bana idang gurdui songoni do nilai hidup orang percaya tidak. Kita harus mampu dalam hidup kita memiliki, mengasihi musuh. Molo nunga mampu hita amang sahatu napau patoni nakin makaholongi dongan biasa. Makaholongi halak napatadahod diri. Boy do peon. Alay jolo ida-ida umma. Molo denggan ibana. Ala adong istilah karakter manusia, karakter kubus. Ahado karakter kubus. Sada dilihat tuau, ulihat tuho sada. 5 dilihat tuau, ulihat tuho 5. Molo kubus kan sisina berimbang dui, kiri kanan atas bawah.
Adong do halak mempunyai karakter pardongan songoni. Maka holongi nanaing tatada. Maka holongi naso tatada. Pui dunian. Alay jolo bereng mak. Asing do nilai ni. Maka holongi musuh. Molo nunga sahat tita tuna pau patoni. Na parjolo paduaho patoluhon. Pasti bisa. Kalau kita memiliki nilai kehidupan mampu yang keempat, maka pertama, kedua, ketiga, pasti kita sudah lewati dengan baik. Kapaduahon, nilai ngolu nasongo dia do, dipangido Tuhan Yesus di bagasan mulut. Pasu-pasu hamuma, aka na mamurai hamu. Pasu-pasu hamu. Kalau didok adong nilai generosity, nilai dermawan, nilai center class, nilai generosity boha, nilai naulu marsilio lehon. Alai tantangan ni ngolu ni jolma, jolo hudapot do asa buyau mengulah pasu-pasu. Joladong do diau, jolo hualang jo, jolo hudai jo, baru bui. HP halak naporsia iko mampu do ibana di bagasan nguluna. Ahana bui tarbahenau, ahana bui hubahen, ahana bui hupatupa, idu patupauku. Ala disido disuruh debata ahu memakai nasana adong dingoluki gabe pasu-pasu. Kalau kita melihat berkat Tuhan itu dalam hidup kita, jangan kita kotak-kotakkan berkat itu hanya dengan uang saja, hanya dengan materi saja. Badiakan nama tua. Baru amang padita isotar babe. Pasa mang. Tamutar babe gawi pasu-pasu. Ay sarong be pacarian nami. Ay nama tua. Ba na ditahu pe. Na didapok pe. Ngaubal ga pasiubat siyan na nialang. Ngaubal ga pasiubat siyan gabas. Kan itu mulu maronan kalau kita ke pasar belanja, sebelum ke pasar datang suami mengatakan, nata tuorjuan non ubat oda, ubat asam urat, ubat jatung songono singga majoho tu apotiknian. Lau singga maibana, ibuan ibana ma hepengna. Lu bisa tonga pola pasiubat sahab mai pasar merhua aturan yang manuhor manuk saekor satu ekor mak alana nggak habis pasiubat aturan manuhor jabe saparopat gak bisa on mak nggak habis pasiubat. Bisakah kita jadi berkat? Bisa. Allah halak naporsiai dada mangida pasu-pasui holam berupa harta. Gogo ni tangiang di bagasan ngoluna adong do di leo debata. Ido benna lamma tua lamma tora sita di haporsiaon. Asabu ido hita. Gabe si partangiang tu paparata. Aha pasu-pasui sulikit di bagasan ngolum. Di leo debata partikiat tuh ho, kejang di umur tuh ho, di palua debata sian kopit, lau marhua, asa pasu-pasumu, ajarmu, podaumu, pangajario tu pinoparmu. Kita lihat, kenapa Tuhan memberikan kesempatan kepada kita hari ke hari. Kesempatan itu tidak hanya terjadi begitu saja. Tapi Tuhan memberikan waktu itu kepada kita untuk Tuhan pakai.
tungi napatuluhon didok. Ai iya ina pinangidomuna naim bahenon ni hanak tuhamu ima bahek kamu tunasida adopon tudirim unang mangadop tudiri. Apa tu abang perbedaan ni adopon tudirim unang mangadop tudiri. Adopon tudirim mulak maon songon tikidak danak mulu met mulu najulu dak danak merlati merdalan adong do roda na mem nai dipahudul maisi dungi dilalai mai dahan bubur patada nangali buburon somalna isorno pejolo tuaek tugalas sekalian mengencerkan baru tu dia pitoriliat do tidak denakon bah inung ya kaina nami da jolo dayom muna doi jolo hamu jo par jolo masuk tu pamangan muna baru iliak kamu mohop manangdang ipe dak kolam masuk buti merhua satabi pangabas nai itor merhua ijuluk kejo patada mohop manangdang eda tung pola di tahu sian bokor nai ipa masuk tuai itorlian songono daun di tahu sia bokor nai ipa masuk jotik aek ipa masuk tu pamangan ni inongna manang amongna na mga lembangan idai jotik mohop manangdang pacipu manangdang baru dilian. Ia do pejotu diri begaruau mangalang na mohop acik tenggorokaku lemak nyon. Hidup kita harus mampu ada petu diri. Kalau kita merasakan apa yang kita lakukan itu pahit, jangan lakukan itu kepada orang lain. Kalau kita merasakan dicubit itu sakit, jangan cubit orang lain. Alai unang mengadop tu diri. Ahdoi mengadop tu diri. Hanya untuk kepentingan diri sendiri. Isirana songon nakin. Wah, isulangi do dana alaim gurang mana nialang nasian na nialang ni. Ya ulu pangurupin waim mai kan. Kasih dulu anak kita makan ini nak. Ai buama pangurupi. Cian keluarga nasowaha si panganon nak. Ibereng si panganon ni denakon. Cek tabu. Isulangi. Sasulang dope tu denakon. 2 sulang manang 3 sulang tu ibana. Sudah habis nak tambah inna muse. Bah kacang ni anak kokom mangan ate. Inna. Apa? Isi do namangan. Tang anak kon na namangan ibare do nabutongan. Mengadop tu diri mai. Hidup kita harus mampu kita rasakan dahulu apa yang akan kita lakukan, apa yang akan kita katakan. Omma nagabe suru hasurungan. Napatuluhon oma nagabe nilai-nilai hasurungan di bagasan ngulu ni halak na porsea aha hasurungan na amanginang dibaid do perbandingan akan na porsea dohot na parjahat tak sarupa halak na porsea dohot na parjahat anggo na porsea mangulahonon jangan dong kepentingan di sini. Alai molo parjahati mangulahoni soluk do kepentingan. Hati-hati amang inang. Ketika kita melakukan sesuatu yang baik, ada kepentingan di situ. Bajamot tidak. Sotung eta nasong parjahati do hita.
Mula dong sanga bortik tubuh di bagasan rohata kepentingan pamate kepentingan ni. Alaha alana mengihut di dok na paupaton memberi tanpa mengharapkan balas. Memberi tanpa mengharapkan balas. Alai porsea mahamu. Nasa ni sabur. Nasa na nilehon. Say marparbui dui ditikina ibahid debata. Molo sohamu mamutik. Peparamuna mamutiki haduan. Sehingga ada perkataan, walaupun umur saya 75 tahun, 65 tahun, kalau saat ini saya menanam pohon durian, pohon mangga, pohon kelapa, akan saya tanam itu. Walaupun saya tidak mungkin memetik buahnya. Dia mamungki boy, pay mauna, ay nga marumur 77 tahun, manang 75 tahun. Nga, pukul 6 lewat, manuan mangga ibana, kecuali mangga cangkokan wine. Manua kalapa ibana, sa di hari. Daw, anak kok kudo, haduan. Jaloon na doy. Jangan memberi dengan harapan, tapi memberilah tanpa mengharapkan balas. Yakinlah, pos rohata, saya namar parbue doy. Ido bain na didok disi, haholungi hamu mamusumuna baik kamu mana denggan jala pasali hamuma. Dinasohini rimni rohamuna dibalosna. Belgama upamuna. Gabe aka anak nina suti buli mahamu ay basado ibana dinatois marroha jala dinajahat. Gabe para siroha mahamu songon amamuna para siroha. Kita diingatkan ketika melakukan yang baik itu tanda kita berbelas kasihan karena Allah berbelas kasihan kepada kita. Terakhir didok mai unang mahamu manguhumuhumi, unang hamu manorui. Jangan ukurkan ukuran literan dirimu kepada ukuran orang lain. Suhat-suhat. Jojot do halak murah manu hati pa'alahun ijolma. Jojot do halak murah manu hati tindakan ni jolma tahe bereng mak anggo gayana songonon alai bereng mak saya dia nabui ape hola madok du ibana sieni ibana daun. Gampang orang memberikan ukuran kepada orang lain. Ketika kamu mengukurkan kepada orang lain, ukurkan itu kepada dirimu. Unang suhat-suhat tak. Tabahin gabe suhat-suhat nyalakan. Alai suhati dirim. Nunga nadumenggan di baikko. Isima Jepang hata nama dok dia tulupulu piti. Asa amu unang manguhumi. Unang manorui. Di bagasan ngoluta. Kalau kita berani menghumi, molo barani do hita manorui, molo barani hita maburahi, atik maun terkait dotu dirita. Tonga manginang omma nilai-nilai ngolunai baru, na didok Tuhan Yesus tu akan laporsea nang tuhita. Asanaing madibagasan ngoluta, mampu hita makaholongi musuta, mampu hita mamasu-masu, unang mengadop tu diri, alai adop pematu dirim, adom manian hasurungan ni hita kana porsea,
marsilelehom ma soma kiri balosna nang di bagasan nguluta unang tasuhati halak yak kapabahenanna alai sulikit dirim dia do naung diulau ko di bagasan ngulum asa unang madabu hita tuna manguhumi halak dohot mamurai dohot manurui halak na asing. O manilay ngulu na baru na naing tahanguluhon songon halak na porsea hita di bagasan Kristus Yesus. Teladan hidup, the new value of life, yakan na porsea di Tuhan Yesus. Bohado hita memiliki hidup yang berbeda dengan dunia. Kiranya Tuhan memberkati kita, di pasu-pasu Tuhan, di patau Tuhan mahita mangulahoni, di bagasan nguluta, asa di bagasan nguluta tadado hita naung majalo asini roha nasian debata. Amin martang yang mahita. Ale Jehovah debata pardenggan basa na husobahami di bagasan Kristus Yesus. Oro Tuhan na patauhon hari-hari di bagasan ngulu nami. Asa dapotan lasni roha hami. Jala di jauh hami. Mangulu di bagasan nilai-nilai ngulu nai baru. Dada hasomalan ni na di hasianganon. Manang hasomalan ni portibion. Ikon patarida honun nami do Tuhan. Nilai-nilai ngulu nai baru na niajar homu di bagasan ngulu nami. Atong pargugui hami Tuhan lau mangulahoni. Pasu-pasu ruas ni huriam dia kaulaun na sigano pari. Yanakon nasida, pardongan saripion nasida, linggomi ma Tuhan. Tarlumobi di tonga-tonga ni pandemi kon. Nagok hamaolon na huadupi hami. Posdorohanami. Dada alani namasai. Gabe sudat kami marperbui. Mangulahon na tinggan di jolom. Tuak kadongan nami. Baliksa. Gabe lam tinggil. Lam ringkas kami lahu manarihon tuhumal yang nami. Debata pardingkan basa hubah kami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Di bagas manang di rumah sakit. Ahape sahid nasida. Di pamatang nasida. Saya tanggal mai saluhut na Tuhan. Hubah kami ruas ni huriam secara khusus Yohanes Leonatan Aritonang. Fridolin Simanjuntak. Grace Marsinta Boru Tambunan, Sintua Evangelis Tiorlina Boru Sianipar, Alfreando Mikael, Herianti Boru Tabarat, Marsal Siegian, Juminter Situmorang, Belum Bantoruan, Lulu Boru Manik, Nurmani Boru Sihombing, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata Boru Simangucong, Amang Sintua TM Lumbantoruan, Inang Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Ferdinandus Tampu Bolon, Cornel Parheon Siregar, Inang Nyonya Purba Boru Situmorang, Catherine Saputri Napitupulu, Amang Sintua SP Hutasoid, Loise Boru Siregar, Edison Hutapea, Inang Nyonya Sinaga Boru Siahan, Inang Nyonya Siahan Boru Sitanggang, Inang Nyonya Utabarat Boru Simanjuntak, Las Maria Boru Pajaitan, Romi Hutagaul, Amang Andar Sidabalok, Amang KM Sihombing, Inang Nyonya Simanjuntak Boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Inang Nyonya Sintua Jenenggulan Boru Silalahi, Amang Evangelis Sintua Tarsitorus, Reynaldo Aritonang, Amang TP Simanjuntak, Siti Mawar Boru Silalahi, Inang Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Maruhum Tambunan, Amang Sintua Daulat Janas Sitopul, Tiar Situmorang, Inang Nyonya Sitorus Boru Nenggolan, Amang Usinaga, Inang Nyonya Sialoho Boru Sidabutar, Ali Tuhan Jehovah di batapa supasuma amanami inanami, nangakayanakon nami natongon di bagasa parsahiton, naso huguari hami peganuk marisada-sada, siala ni COVID-10 siyon.
pos dorohanami lehonomu dohama malum. Tukoli akaruas ni huriam namarukil di bagasan ngulu nasida. Asal lehonomu mahagugu unni nasida. Mangarupi ragam-ragam ni akahamaolon. Nang na di bagasan habot ni roha. Tarlumobi di keluarga poparan ni amang sintua hutabaran inang boru pohan. Dina jumolo naposom amang sintua hiria sutabaran. Ali Tuhan Jehovah. Apu lima saluhut keluarga. Apu lima saluhut poparan na tinarikon ni naposomi. Homa Tuhan pangapul na sumurong. Na mangalihon gugu ng pagkirimon na mangulo. Pasu-pasu ma Tuhan. Nang parsobaon nami, pamujion nami. Marsangat maho Tuhan. Pasu-pasu parhalado doho uriam. Sabuhi mardalan di bagas sesada ni roha. Sinodang ni bohim. Gabe hasangapon di guar muda badiaima. Saluhut pakkobasion di tengah-tengah ni huriam hagabi peramangunon. Pinuji mahu di bagasan Kristus Yesus. Amin. Kapuji matuhatam maritede nomor 716. Papungu pelea kita di tengah-tengah ni bagas coroon suang songoni. Nang di bagas tabe amanginang tapasahap mai tu huriata tu bagas corota. Asa
Kabasap mapiliata tuado panni di bata tapauduk maruhata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silion lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilihomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa uparhaseak kami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite tordim. Asa alam hutadahami gorang ni sinan lihon mi tuhami. Salam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, sai pinarbadi amaguarmu, sai ro maharajaunmu, sai saud malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di parsaur homada mena tu todim. Amin. Amin. Di hamuama nami na nami hanggi boto nami na madohoti ibadah di tengah-tengah ni bagas coron dohot na di bagas tabe madohoti marite live streaming kami sadok parhobas padita situa pemandu lagu pemain musik dohok multi media ni huriata madok tuhita selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Jala tetap menjaga protokol kesehatan mahita di hari-hari ningoluta. Horas madhita.